Nizor dec, nizor otónor máze baf, ma, dada, dadi eri, fuazzíaindóre eri, endilla nizor bái boináindóre kaferor hóola gorí diyaré bidec giyé goi de ítara honó ottót cánti no faiba. Kemot boi táikko de ítara yó cánti no faiba. Dec Arkan loibolla zetará di mehénnot gorér, fukuri tukuri loóre hábaiyaroi. Ek rait tuáñ añára nize uggúa baáre tái sai híndilla zorot bizi. Boddac gorí faijjó né saiyó. Híndilla gorí dec loibolla, híndilla hók loibolla zetará mehénnot gorér, Allar nobi ziyán goijjé yían goijjé, yíanoré sár medi nobir ham Allaye goittó hoiyé de étolla goijjé de, jahad hoiyé de yían Allaye goittó hoiyé de nobiré. Añár nobi boi no táki, fílor máze nize baze laimmé. Añára yó nobir ham gorí de fílor lamiyaré, héen hoiyaré laimmé de. Ar Ruáingga mujahid ókkol Arkanor zobinot hítararé zetará toómuk lagai lagai hotá ókkol hoór, kemot táki, dec bideci, Allah pak tabarak wa taala tuáñraré ankorib joldittú joldi azab musolot goríbou. Tuáñra azabor entezam goró. Allah nize hoiyé, añí mujahid ókkol Allar rastar mazé zetará neile hítararé Allah sáat dibou hoiyé de. Hítarar duaré Allah kobul goríbou hoiyé de. Honó ottót Amir sáfe e manúic zedún gail dibou zouk, zedún endilla muhálef hotá hoibou goi, Amir sáfe honó ottór mazé bura hotá hoiyé de, añára híndilla muhálef hotá hoiyé de, Allaye fúna no óibo. Allah taala añára eén uggúa amir faiba diyó. Hoóde bála lidar nái, héen hoiyaré kemor mazé de toómuk goródde ítara. Tuáñralla kemot táikko de ítaralla Jibrail ailé de tuáñralla ki no óibo hoór ni? Lidar no faibó. Jibrail ailé de tuáñra lidar no maniba. Tuáñra ó koumor dóliyo, Boni Israilor koumor dóliyo, kemor mazé asó de manúic. Mosóitor mazé tiyai tiyai zindigi bór boyan goríle Arkan faiba né? Tuáñrar maa boináindóre kafer ókkole zena goijjé de faiba né? Mosóitot tiyai tiyai zindigi bór dua gorí gorí táile. Modorasar mazé hádis mela, yare hádis foran na foros né náki añárar maa boináindór bodola loibor na foros? Iskulor mazé fonná fora fora tákon na foros né náki de asé maa nizor hók loibar foros? Ó koum ókkol, tuáñrar demakor mazé kuñri muti diyé né? Tuáñrar demakor mazé kuñri muti diyé né? Tuáñra baár mulukottu duggúa fucá dódde dekíle motor de asé, mujahid ókkolore de asé, tuáñrar egana gucthíye hoto dhilla bana ókkol di, baade de asé noiya hotá ókkol de asé, enzam laga laga ere mujahid ókkololla hoi feçá. Tuáñrar egana ókkole kemottún. Ó koum ókkol, tuáñrar háir keén óibo de, tuáñrar jeneral aidde inore tuáñra kemor mazé de asé goru sól banaibolla cesta goródde né? Insán banaibolla babo, jeneral aidde ítarare. Buzí no faror. ARSA mujahide, ARSAr torfóttun aiyó juwan ókkol, yong fuain ókkol aiyó, zattú ziyán lager híyan loi faribá. Héen hoódde, ar uzuye hoódde añáráre 5 kuthi tiañ do, añára Arkan azad goijjum. Hítara yá Arkan zedin azad goríbo hoó, hédin de asé Arkanor mazé de asé búsalo. Manúic Ruáingga uggúa dua asé de inor azab ó. Allar ki kudurite tarár. Hítara de asé zedin Arkanor uzu kiyal goré, hédin de asé kemor mazé moóic mare, dhahati goré. Kiyólla goré de, ítara goré de no, hítarar zibá niki baf accíl, lidar accíl, lidare tarare félai de goi. Hítara hái no fari sur goijjé, dhahati goijjé, Bormát zai goru ainné, meçe beiccé. Hítarattú híyan adot boi giyé goi, hítarar fuain beggúlun de asé héndilla nalayek boni giyé, tarár fuain beggúlun ehón sur dhahait héen ói giyé. Héçe ek ekzon bála asé, beggún no. Híinolla buli añára gal mili Mogolla zeén hotá hoi no farir. Ar uzur fuain, ar uzulla buli ar kemor mazé gal mili hotá hoité muckil óiye, añárattú ham goitté muckil óiye, Arkan loite añárálla beci somosya ói giyé. Foñtottú dóri dóri ar hítara añáráre baade de asé, zaibar rastar mazé de asé, government loi ar baade de asé, yí gorí ar de asé, añáráre zulum ókkol gorí. Kaferore tará de asé háiddo far gorai de. Hédin aijja ekzon moijjé, cúçe diyar manúic, kafer ókkolore háiddo dedde. Aijja rait goto raitta. Kafer ókkolore háiddo dedde, Mogore, Mogore. Fruit dedde, Mogore. Fruit ókkol de foóñsai dedde. Buijjó ni, buijjó buli acá gorí. Aijjó foijjonto tuáñra, ó Ruáingga, tuáñra aijjó behar ói giyó, uzu ó, uzu ó. Tuáñra matá demak mazé sói báfa báfo. Allah taala, Allah rasta neile de ítare modot goré hoiyé de. Duniyala ze mari fare tare tar uzu ói zagói de. Ze bol dahái mari fare tar uzu ói zagói de. duniyair mazé zedún dec asé ín bekkúlun. Ehón jastik soledde yían só, Iranoré gonan nogóilto, Irane mari faijjé motor Arob doular bekkúlune Iranor loi ar uggúa ói giyói. Fura Esiya foijjonto uggúa ói giyói, fura duniyair musolman uggúa ói giyói. Baade de asé Iruk kantrir ala foijjonto de asé Iranor botto gorór. Zodi fiça háito golla, e híte de asé hóra feng hoito. Yó buzí loi Arkan Rohingya ókkol. Tuáñra zettót mari faribá, Bormaye tuáñrare welcome goríbo. Bangladece tuáñrare welcome goríbo, fura duniyair dec zedún asé, ín beggúne welcome goríbo. Buijjó né? Mari no faille, hórat di di táibo, hórat kahé tái faribá, kemot. Tuáñra fuaindór zubanor mazé gailgán bade ki asé? Fuaindé di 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 buró ókkole der, gail bade honó hotá nai. Eçe decór manúic burá gunor bóle lalarari gail diya, yían bóle ador gorá. Fuaindé añára Ruáingga fuaindé yíanore ador gorá buli tari, fuaindé yó gail cíki féliye. Ze honó maincé gail dibou, Allar nozorottú manúic íba duré zaibou, hé enana hoiyé. Tóile eriyar maincé Allar nozorottú duré kiyólla zargói hoilé itará Alla foijjonto fore féliye, eçé añára iman basaitó aiccí dé, eçé iman rakí no farir. Eçé iman rakón nan muckil, Bormar mazé zan rakón nan muckil accíl. Ekkán buzí faijjó buli acá gorí. Hóraf óile gail diba, osubida nai, bála óile dua goríba. Ar ba tuáñra bála bála news fúnibolla. Maiyafuain ókkol intún Bangladecór kempottún de asé, yar baade ar de asé Bormattún maiyafuain ókkol loi zaiyar ói. Tuáñra de asé, hér Malaysiar mazé loi zaiyaré Mogor átot di, Cangor átot di, dhoila bo dhoila zulum hábaiyaré maiyafuain ókkol loi zaibolla ar cesta no goijjó, dilottú touba gorí Allattú hañsé dua goró. Tuáñra zibá niki Malaysia za cúru goijjíla, yián Allar torfóttun aiccé dé musibot, azab musibot. Añárar zat foijjonto añzai felaitá tuáñra, ze tomacá goijjó. Iín óiye dé mamala Malaysiar midiya ókkolor anica. Añáre gail dilé dók, dua goillé gorók goi. Ze tarikor mazé eçé Yunaingor kaád der, manúic ókkol third country mazé zai farer, Canada, Australia, America zai farer hoiyé. Hoibar fúañti fúañti manúic endilla bulloi za cúru dóijje, zenneki añárar koum foijjonto duniyaittú añzi zai fán. Mogor átot mazé 3 mac dór, 2 mac dór maiyafuain dóri. Yar baade fanittu dór, ontu er baade fúkkulor ba hé harittu dibe ane, Rasidong Appaingottún. Hontún hontú dór fatta sára. Mog gom bóle aró hoóde. Hoité hoité ki hoódde? Mog óna bicí gom, moza. Héen goijjé dé tuáñrallá Alla naras óiye. Allar azab aiyé dé íba, Allar torfóttu aiyé dé íba. Bicí dhoóñr dara. Héttor dóra ar nái. Maincór dóra de azi cúñço, Allar dóra bicí dhoóñr. Alla naras óde ham ókkol goijjó tuáñra. Ze añára ze Ruáingalla buli asé, Ruáinga buli hoi nam fúçaibolla, ze dún manúic ókkolor zan giyé, ze hodún maincór don sompotti giyé goi, bana nammán bair goríbolla, ze kafore nam házai felaiyé, hé nammán duniyair mazé calcala goríbolla, nam sára koumoré zendilla mon hoó héndilla gorí fare. Goru sóolor estemal gorí fare, mani hoibar nái fán endilla gorí fare, kiyólla nam nái de hétolla. Foila cúrur mazé añárattú Ruáinga hoó de yián añárar zator nam, yián loibolla bicí manúic cóiti. Héndilla manúic, héndilla nam foijjonto tuáñra mithai felaitó sai Malaysia zodde ino. Giyó de giyó, zedún Allar mana goijjé de héndilla bisiri ókkol goijjó. Maiyafuaindóre lenda lenda de asé, picture ókkol tuilló. Maiyafuaindóre de asé híntu hotá hoiyó, híbare mobail gorá baiyó, híbare lenda funa gorí netot diyó. Tuáñra no goró de Malaysia giyó de no goró de ine, honókkan ham asé, asé né honnán homi asé. Ar uggúa yarua sóoddilor uggúa fua uá. Itiya hondilla ki ettar hoiyé né ki mani ki tara ekkán hoiyé fán Híte hoto dhilla goijjó. Hoibar hot nai fán. Tuáñralla Alla naras no óibo? Naki tuáñralla Alla razi óibo? Tuáñrare Allaye héen hoiyé de niki? Allar naformani zedún asé, Malaysia giyé de, ine goijjé de. Añára eçé duniyair mazé mukóddo Ruáingga buli hoiyaré dahái no faribán, híndilla híndilla ham ókkol gorór. Zedún eçé moóic marabor kemot, beggún tuáñra goijjó de Malaysia giyé de. Malaysia giyé de beggúne no, abar beggúne hoiyum buli táijja, héçe giyé de bála manúic ó asó. Ekzon hóraf óile beggúnor gat fore duwa, buijjó né óiba? Hínnone, tuáñrare bazar goittá no, bazar goittó zaite no de diyan de cúñço. Tuáñrare Malaysiar zobinor mazé tuáñrar dóilla manúic ókkol rakíle Malaysiar koumot de ocánti faibo. Malaysiar decót de asé gorib duga ói zaiboi, ruth ói zaiboi. Ín Allah taala taráre demak diyé de tuáñra héen héen ham ókkol goijjó. Eçé zedún moóic mara báiyo, Malaysia giyé de ítara de thiañ di di mara bodde. Thiañ di di mara báiyo ar thiañ di di dhahaito banaiyé tuáñra. Malaysia giyé de ín. Atikká zaiyóre de asé thiañ dikká, saikel ekkán loiyó, atikká giyó, mobail uggúa loiyó. Tuáñrattú de asé bicá bolla de giya nái uá, zaga nái. Kosom bilding mazé táikko. Baade de asé ki ham goró, konsiyumor ham gorí. Ere konsiyumor ham gorí Ruáinggalla dhoóñr ham. Konsiyum hoó de tará isab kite giya insaf goré ta iyumor hoó. Héen taré maincé. Ki ham goró, battú ham gorí. Ki ham goró, kaiyór ham gorí. Hoó de ranta ham gorí. Itará tari din dhoóñr dhoóñr ham buli tari era asé din. Ar mobail uggúa faiyé mottón mone zeén hoó héen maiyafuwa ókkole hotá hoiyóre lenda funa tuliba né, oón tuli diba né, eén tuliba né, hítualle hotá hoó, híndilla guri guri tuilló. Cótkara 90 zon asó. Buijjó né? Ar maiyafuain hodún loizaiyóre besa kina goijjó. Tuáñralla Allah naras óiye. Tuáñralla Allah naras óiye, Allar hañsé fozim mikká uñí fure soida gori Allattú mago. Tuáñrar uore Allah taala beci naras óiye. Tuáñra añárar zatot asé bóle to laijjó. Malaysiar media ókkole. Assalamu alaikum. Buzí faijjó buli acá gorí. Ere ekkana hé endilla hobor tobor ekkana gorí gurufot turufot noiddo. Fúnto mone no hoó. Busu news, no like.